Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kami ucapkan kepada mamak di sana pada malam kini ketik indak disabui kadamuh gadang indak nimbulkan galah dalam lingkup salam dari grup Solo Lenang malam kini. Selamat datang jauh darinya mamak di sana kita nan jauh dari Tanjung Priok ACM. Selamat datang, selamat bagru asal sudut jauh. Bitujuan terima kasih kami ucapkan kepada Ketua Umum DPP SAS serta juga Ketua DPC SAS dan ketinggalan pula Bitujuan Mamak kami, orang tua kami Bapak Misbah, terima kasih banyak telah mengundang kami pada malam ini. Bitujuan terima kasih juga Mak Nai doa mandeh di FB beliau Mak Itam kan itu juga terima kasih banyak. Baik juga terima kasih kepada budokan duang seratunya nenek mama alim ulama panitia ketik indak sabui kadamu gadang indak limbakan gana baguro kita sama suntua dan bertampik di Rangunan Bana pada malam ini dalam rangka acara mampare hubungan tali silaturahmi kita sasamo parantau dan ado di DKI Jakarta. Bila di sana ambo kasadonya Sadona niko kita dulu sambil menunggu mamak nusana nan jauh kita langsung jalan bos lambe mudah-mudahan sampai jauh kita kesebar. Saketek pasang kebagai panitia lek pada malam ini. Ko ado tamu kita nanti bo mohon dicatat nama tamu kita mohon saja dilaporkan kebagai tukang oya sebabkan bar itu dek mata tukang oya agak silau memandang keluar. Bila mamak di sana kasadanya sadon iko kita dulu sambil menunggu mamak di sana jauh kita langsung jalan bos lambe mudah-mudahan sampai jauh kita ke sebarang. Seiriang balam nanjo barabah balam lalu barabah mandi seiriang salam nanjo sambah salam lalu sambah kembali. Kapulau kita kapulau di siang hari bagurau kita bagurau untuk mampare hubungan tali silaturahmi. Cupak penuah gantang balanjuang kacupak anak tiga luak tak pakai di adai minang kabau jos salam sambah nande anjuang kepada dunia jemama sarto cobundokan duang uku aja jangko kota lampau adai terantang kadipakai cupak tetagak kadisi ras samo ndarso ndak samo kita bonaya pareso ndak samo kita turun kami agak hati mama telantak dipikir rasa kota singguang ndak sejalan adek juga kamu. Assalamualaikum dawakato salam kagati siriah jopinang ibarat rokok nasa batang pagaran bungo paso basi pembuka arun yang kena banyak rilah jemaah kami minta mangko disusun kata nangko disusun lalu dibantangkan terajuak ke baki mama sanak sudaro kasadonyo nan duduk seedaran tagak sapi matang. Dari situ kasan diam baka urang mamukik pagi-pagi dari ujung tarik pangka dari tengah sampai ke tapi kami matakan kato sebelum kato kadalewakan nanti himpun di tengah-tengah di lingkuang uranan rape tak kalau masuk da ulu mak katikorat yang kadipatah muninyo subuh kadigali iradaik nama kandak kudarai nama kuaso bari izin dagang nak lalu mek redake silaturahmi sambah kapadon ninyak mama nan gadang basah batuah nan baaka baurek tunggang babatang badahan rapak badaun baojorat yang baputiak babungo gambang babuah baktenambana bulia baselo di ureknyo bulia basanda di batangno gantuangan cupak nan duo nan pertama cupak usoli nan kedua cupak buatan bila maulana jatuh angku suluh bendang ada di bago kok duduk baca min kitab tagak nyerintang jopi tua nanto halal nanyo haram nanto sah dengan bata kok suluhnya masuk di dunia mak sumarak koto jonagari bendangnya sampai ke akhirat ke unduang-unduang ke Madinah ke payung panji ke Sarugo hulu balang jo ampan limo jemanti pegawai adat nan tahu salah na jobana tahu dirantiang ke menyucuak tahu pelodahan na ke maimpo nan mudo paimbang dunia parik dalam pagaran koko nan capek kaki ringan tangan capek kaki indak panaruang capek tangan indak pamaca oso tarantang dua sudah pembaki batang tarandam batu tuci pamuku jani
Satarunya kabundokan dong limpa peh rumah gadang sumarak dalam kampung hiasan dalam nagari. Ko awi pakai minta ayam mak, ko lapa pakai minta nasi. Ko iduitnya tampe manasa, matinya tampe maniai. Amban paru alung bunian urana duduk di sukatan. Limba dan daripada itu mak tipak ke badan diri kami. Kami nan ketek muda mata. Umuah nan alus taum jaguang darah nan baru tapak pinang. Aka balun pandapek kurang alemu jo sakali. Bak cando umbui ka banjulai, bak cando rabong ka membacui, gadang disiram ambun malam. Ruwe tidak sebilung pun alun mak kunul kok rangih di kuku batang. Sama so mangaji dua iyo di dalam surah usang badawai hanyu aidiwa bapena ka uju tunjuk karateh gutigan lagan baju. Nyampang satantang salah silik mak sumbang 100 na jogawa. Kok talenggo adai sempan santun mak pitu apa ngulu kok tak kirai martabat tu angku kok talinte. Lapekan kami dari sawah mak sangkuit semangkuit dalam batin salah na indah masing ngajo. Baik ibarat urang kabalayeh lawe nak kami sawang mak pembak gadang nak kami tundoh topan jo badai nak kami hadang. Nyampang kok karam kami di tengah laut mak untuang ke mamak kami sandahkan kepada Allah kita basar. Sapanjang pita jo pintu tolong iringi kami jura mamak bulian aslamai biduk kasubara. Kali lawa di pulau rimbang anak rusuh mati tadabia. Kok gawah minta ditimbang kok rusuh ampun dalabia. Menurun jalan ke padang panjang babelok lalu ke parabek rami di anak rangkoto tuo. Dirantang namanya panjang dipuntah namanya singke diambil sadona pegunung. Sebelum sigalang ke kita daki kaganti siriah nasa cabiak serata rokok nasa batang kaganti perkenal kami dengan di mama kami uraikan. Nan kabasa luang pada malam kini tak sabut yokinan tanda dari luar nantu eten di sungai Tarak mana kampung ketep lau kapak buruak tagadai maha eten di terminal Dabuk mana tapi tinggal belau mamak kita mak Kamarudin mana tak sabut nama baik tujuan aku rendang tak sabut yokinan tanya dari Solo tentunya jauh-jauh dari Solo mana balaki indak jando indak antah apa status boleh pakai tapi beranak ada dua pada lah 3 bulan status beliau sampai 3 Amelia Cimel mana tak sabit namo sedang mencari laki mana karena goy betija tengah-tengah tak sabit jokinantannya dari luar nantu eten di sungai Tarak mana kampung ketek beliau kapak buruak tagadai maha eten kanagari padang gantiang mana tentunya lah banyak nama caliak bakatu udam bocah kojo kok di kamera sama nak gagah tapi barulah nyatu lobby perlu gagah daripada kamera le mak ison mana tasabut namo betujo sebelah mak ison tasabut jokinan tandrenyo luak nantu eten di sungai Patai mana kampung ketek belau lah lamo tinggal depan kumbuah di simpang balai panjang mana tapi tinggal belau sedang mencari laki mana eka sutai tasabut namo betujo nang keborgen tasabut jokinan tandarinya luak nantu eten di Singgalang mana tampe tinggal beliau kapak buruak tagadai maha eten kanagari Singkarak mana kok nanggaga anak sabara laki sebo ke mana nama gilo DJ bule mana urak imbawan ambo selaku jurumudi tukang oyak kaniko juo ambo banamo et pondok selero eten berasa di pai kumbua di sariak laweh ke ambo. Betujo, terima kasih banyak kami ucapkan kepada panitia SAS serta jo pemuda dan pemudinya pada malam ini. Bela dosa nak ambo kesadonyo. Anak orang simpang canduang pai ke pasah kapiladang di tengah hari namanya balai. Dek mak kamar ambilah saluang, dek Amelia ison je ekah anso padendang. Jo bismillah acara kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Kita angke ka Singgalang Indua Seratojo Singgalang Jaya. Selamat datang kebijakan kepada pecandu guru kita dari Gunung Merah Suli Ayah. Selamat datang, selamat Bang Guru Asal Dua. Bitejo ACM dari Tanjung Priok, selamat datang jo kawan-kawan. Selamat Bang Guru Asal Dua. Sebagai panitia mohon saja ku ada tamu kita nalatibo mohon dicatat langsung saja melapor ke baki tukang oya. Selamat datang jo udah kalian dari Periangan, selamat datang jo.
Ya, para tahu pariangannya. Ya, selamat datang juga Bang Andre Miko dan kawan, selamat datang, selamat Bang Gurasong dua. Ya, para tahu dari Belibiang mana beliau. Dima-dimanyo oi nyokini lalayo oi lalai Cepat panua gantang balan juang ni masuk katanan atigo duaan tak pakai di minda kabawan lai hai di banyo kini Allah lari sawah jo salam kami anjuan marilah jo maaf kami minta atuan ayo kuajo kokok tak lampau hai di banyo kini Allah lari sawah Ari jabia kaini mali ama jabia pangunti yang manyo alai tuanai pangunti yang manyo ama oi karam ene nyoren dingola lai rang kampung minta jabia kamila ayani ama kawake mama andi isiko alai tuana ilalan isiko ama waira jure ene nyoren dinyola lai rarawang DACM kan lagi datang Dema adik makini tuduh duanya
alai oi tudu duanyo alai oi di manyo kini oh Tuhan kabeh ko adonan maranggang demak to parek sama lamko alai Tuhan alai da sama lamko alai oi rusuade dinyo iyo Tuhan Lawatigo kami barana Makalwana moluwana antigo Alai tuana eluwana antigo Ama oikarame endinyoren Digo lalai yo tuana Tahun patang adodun sana ndak pulang Nama engkau kami turut kasihku Alai Tuhan alimillah kasihku Ama oi karam di nyoren Di lalai yo Tuhan Ya, selamat datang kebijakan kepadanya untuk Bang Romi LT Agung. Ya, selamat datang juga untuk Bang Romi Tanjung Barat. Selamat datang juga kebijakan kepada Bang Kundul, Bapak Haji Jok, Ujang Pono, Binti Jok, Edi Titi, Ridi Koliang. Selamat datang, selamat Bang Guru Asal Tua. Selamat juga Ir Sablon, selamat datang. Selamat juga Gunung, Bos Pasar Rumput Pasar Rumput Benah ya. Selamat datang, selamat Bang Guru Asal Tua. Ai barenda ganti lema sairi ala denda jo saluan oh Allah denda jo saluan ai di manyo kini Allah nan kan duangan barang kasanang mati lema pe batamu jorang kampuang oh lalai jorang kampuang Allah kini Allah tamani